Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, Ya Allah, jika aku kena penyakit batuk dan pilek, kena penyakit batuk dan pilek, jika itu disebabkan karena seringnya aku di dalam berbicara, nadaku tinggi, penuh dengan kejengkelan dan juga amarah. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Ya Allah, jika pilekku disebabkan karena aku sering mikirkan sesuatu masalah dengan serius dan ada kejengkelan. Jika itu salah dan dosa ya Allah, ampuni dosa-dosaku. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah, berikanlah aku kesembuhan penyakit batuk dan pilekku karena dosa-dosaku. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, Ya Allah, jika aku kena penyakit batuk dan pilek, jika itu disebabkan karena seringnya aku di dalam berbicara, nadaku tinggi, penuh dengan kejengkelan dan juga amarah. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Ya Allah, jika pilekku disebabkan karena aku sering mikirkan sesuatu masalah dengan serius dan ada kejengkelan. Jika itu salah dan dosa ya Allah, ampuni dosa-dosaku. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah, berikanlah aku kesembuhan penyakit batuk dan pilekku karena dosa-dosaku. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, Ya Allah, jika aku kena penyakit batuk dan pilek, jika itu disebabkan karena seringnya aku di dalam berbicara, nadaku tinggi, penuh dengan kejengkelan dan juga amarah. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Ya Allah, Ya Allah,
jika pilekku disebabkan karena aku sering mikirkan sesuatu masalah dengan serius dan ada kejengkelan. Jika itu salah dan dosa, ya Allah, ampuni dosa-dosaku. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah, berikanlah aku kesembuhan penyakit batuk dan pilekku karena dosa-dosaku. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, Ya Allah, jika aku kena penyakit batuk dan pilek, jika itu disebabkan karena seringnya aku di dalam berbicara, nadaku tinggi, penuh dengan kejengkelan dan juga amarah. Aku mohon ampun kepadamu, ya Allah. Ya Allah, jika pilekku disebabkan karena aku sering mikirkan sesuatu masalah dengan serius dan ada kejengkelan. Jika itu salah dan dosa, ya Allah, ampuni dosa-dosaku. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah, berikanlah aku kesembuhan penyakit batuk dan pilekku karena dosa-dosaku. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, jika aku kena penyakit batuk dan pilek, jika itu disebabkan karena seringnya aku di dalam berbicara, nadaku tinggi, penuh dengan kejengkelan dan juga amarah. Aku mohon ampun kepadamu, ya Allah. Ya Allah, jika pilekku disebabkan karena aku sering mikirkan sesuatu masalah dengan serius dan ada kejengkelan. Jika itu salah dan dosa, ya Allah, ampuni dosa-dosaku. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah, berikanlah aku kesembuhan penyakit batuk dan pilekku karena dosa-dosaku. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, Ya Allah, jika aku jika aku kena penyakit batuk dan pilek, kena penyakit batuk dan pilek, jika itu disebabkan karena seringnya aku di dalam berbicara, nadaku tinggi, penuh dengan kejengkelan dan juga amarah. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Ya Allah, Ya Allah, jika pilekku disebabkan karena aku sering memikirkan suatu masalah dengan serius dan ada kejengkelan. Jika itu salah dan dosa ya Allah, ampuni dosa-dosaku. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah, berikanlah aku kesembuhan penyakit batuk dan pilekku karena dosa-dosaku. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, Ya Allah, jika aku kena penyakit batuk dan pilek, jika itu disebabkan karena seringnya aku di dalam berbicara, nadaku tinggi, penuh dengan kejengkelan dan juga amarah. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Ya Allah, Ya Allah, jika pilekku disebabkan karena aku sering memikirkan suatu masalah dengan serius dan ada kejengkelan. Jika itu salah dan dosa ya Allah, ampuni dosa-dosaku. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah, berikanlah aku kesembuhan penyakit batuk dan pilekku karena dosa-dosaku. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, Ya Allah, jika aku kena penyakit batuk dan pilek, jika itu disebabkan karena seringnya aku di dalam berbicara, nadaku tinggi, penuh dengan kejengkelan dan juga amarah. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Ya Allah, Ya Allah,
jika pilekku disebabkan karena aku sering mikirkan sesuatu masalah dengan serius dan ada kejengkelan. Jika itu salah dan dosa, ya Allah, ampuni dosa-dosaku. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah, berikanlah aku kesembuhan penyakit batuk dan pilekku karena dosa-dosaku. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, Ya Allah, jika aku kena penyakit batuk dan pilek, jika itu disebabkan karena seringnya aku di dalam berbicara, nadaku tinggi, penuh dengan kejengkelan dan juga amarah. Aku mohon ampun kepadamu, ya Allah. Ya Allah, jika pilekku disebabkan karena aku sering mikirkan sesuatu masalah dengan serius dan ada kejengkelan. Jika itu salah dan dosa, ya Allah, ampuni dosa-dosaku. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah, berikanlah aku kesembuhan penyakit batuk dan pilekku karena dosa-dosaku. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, jika aku kena penyakit batuk dan pilek, jika itu disebabkan karena seringnya aku di dalam berbicara, nadaku tinggi, penuh dengan kejengkelan dan juga amarah. Aku mohon ampun kepadamu, ya Allah. Ya Allah, jika pilekku disebabkan karena aku sering mikirkan sesuatu masalah dengan serius dan ada kejengkelan. Jika itu salah dan dosa, ya Allah, ampuni dosa-dosaku. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah, berikanlah aku kesembuhan penyakit batuk dan pilekku karena dosa-dosaku. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, Ya Allah, jika aku jika aku kena penyakit batuk dan pilek, kena penyakit batuk dan pilek, jika itu disebabkan karena seringnya aku di dalam berbicara, nadaku tinggi, penuh dengan kejengkelan dan juga amarah. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Ya Allah, Ya Allah, jika pilekku disebabkan karena aku sering memikirkan sesuatu masalah dengan serius dan ada kejengkelan. Jika itu salah dan dosa ya Allah, ampuni dosa-dosaku. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah, berikanlah aku kesembuhan penyakit batuk dan pilekku karena dosa-dosaku. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, Ya Allah, jika aku kena penyakit batuk dan pilek, jika itu disebabkan karena seringnya aku di dalam berbicara, nadaku tinggi, penuh dengan kejengkelan dan juga amarah. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Ya Allah, Ya Allah, jika pilekku disebabkan karena aku sering memikirkan sesuatu masalah dengan serius dan ada kejengkelan. Jika itu salah dan dosa ya Allah, ampuni dosa-dosaku. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah, berikanlah aku kesembuhan penyakit batuk dan pilekku karena dosa-dosaku. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, Ya Allah, jika aku kena penyakit batuk dan pilek, jika itu disebabkan karena seringnya aku di dalam berbicara, nadaku tinggi, penuh dengan kejengkelan dan juga amarah. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Ya Allah, Ya Allah,
jika pilekku disebabkan karena aku sering mikirkan sesuatu masalah dengan serius dan ada kejengkelan. Jika itu salah dan dosa, ya Allah, ampuni dosa-dosaku. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah, berikanlah aku kesembuhan penyakit batuk dan pilekku karena dosa-dosaku. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, Ya Allah, jika aku kena penyakit batuk dan pilek, jika itu disebabkan karena seringnya aku di dalam berbicara, nadaku tinggi, penuh dengan kejengkelan dan juga amarah. Aku mohon ampun kepadamu, ya Allah. Ya Allah, jika pilekku disebabkan karena aku sering mikirkan sesuatu masalah dengan serius dan ada kejengkelan. Jika itu salah dan dosa, ya Allah, ampuni dosa-dosaku. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah, berikanlah aku kesembuhan penyakit batuk dan pilekku karena dosa-dosaku. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, Ya Allah, jika aku kena penyakit batuk dan pilek, jika itu disebabkan karena seringnya aku di dalam berbicara, nadaku tinggi, penuh dengan kejengkelan dan juga amarah. Aku mohon ampun kepadamu, ya Allah. Ya Allah, jika pilekku disebabkan karena aku sering mikirkan sesuatu masalah dengan serius dan ada kejengkelan. Jika itu salah dan dosa, ya Allah, ampuni dosa-dosaku. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah, berikanlah aku kesembuhan penyakit batuk dan pilekku karena dosa-dosaku. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, Ya Allah, jika aku jika aku kena penyakit batuk dan pilek, kena penyakit batuk dan pilek, jika itu disebabkan karena seringnya aku di dalam berbicara, nadaku tinggi, penuh dengan kejengkelan dan juga amarah. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Aku mohon ampun kepadamu ya Allah. Ya Allah, Ya Allah, jika pilekku disebabkan karena aku sering memikirkan suatu masalah dengan serius dan ada kejengkelan. Jika itu salah dan dosa ya Allah, ampuni dosa-dosaku. Astaghfirullahaladzim. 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 Ya Allah, berikanlah aku kesembuhan penyakit batuk dan pilekku karena dosa-dosaku. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin.